näha. Minu nimi on siis Margit ja ma ülimalt hea meelega tutvustaksin teile meile Tourest pakkumise, mis siis Tallink Silja Line teile just selle messi raames teeb. Kõigepealt ma siis räägiksin, mis meil on Tallinn Stockholm ja Tallinn Helsingi raames teile pakkuda. Nimelt siis piletid on teil võimalik soetada lausa 35% soodsamalt. Nii et ülimalt hea deal, kuni 31. augustini on teil võimalus siis reisida, aga broneerima peaksite siin samas turismimessil meie alal või siis saate ka tegelikult kodulehel seda teha. Aga igale väljumisel on piiratud arv kohti, nii et kui te tahate kindlale kuupäevale endale piletid saada, siis ma soovitan tulla siia meie neiude juurde, et meie neiud on siin valgetest pusades. Kui laksime endale ka ühe keerutusega mingi toreda Tallinn Silja Line meile endale. Nii et lapsed, tulge julgelt kõik siia keerutama seda õnnetõnda. Nii aga ma jätkan nüüd meie pakkumistega, siis et ma rääkisin teile Stockholmist endale. 35% on võimalus seda soodustust saada. Et räägime siis kruisist, et lähete kruisile neljad, kes olete ühes kajutis. Pileti hinnad algavad 33 €, nii et ülimalt hea deal, lähete neljad kesi, võtate mõnusa kajuti, lähete laevale, naudite seda suurepärast meelelahutust. Kes ei ole Baltic Windi peal käinud, seal on hiiglaslik showbar, lähete showbari, vaatate showd. Kahel korral ühe õhtu jooksul esineb teile fantastiline tantsugrupp, kes ka laulab teie. Näete siis nii-öelda kabareet, sulge, karda ja klitrit. Ja tagasi tulles esitavad nad teile samuti, et kaks täiesti totaalselt erinevad showd. Nii et jah, ühel kruisil võimalus näha siis nelja showd. Showbaaris on meil lisaks ka suurepärane bänd, kes teile kogu õhtu muusikat mängib ja laulab. Nii et kõik tantsulõhid olete oodatud tantsukorrale. Meil on hetkel pianobaar, samuti Baltic Windi peal. Pianobaaris siis esineb teile alati keegi esineja. Ning seal on ülimalt maitsvad kokteilid, muideks ka alkoholivabad kokteilid. Nii et soovitan soojalt ka sinna minna. Siis meil on pubi. Pubis on igal õhtul terve õhtul laula. Suuta ja võita auhindasid. Ainukene asi, mis siis väikese lisakasu eest võiksid endale soetada, on ka loterii piletid ja bingo. Nii et nendest saate ka osa võtta ja võita suurepärast kohdus. Nii et kruisil on meega lõhutus palju. Meil on seal ka hästi palju erinevaid restorane, kohvikud, söögikohvid ja igal on meid.
Ja siis ka ei viinud. Ja kui siis ka ei viinud. Et vähemalt ei siin.
just vastasin oma küsimusele. Just vastasin. Aitäh, kõik juba teie. Et leppida ja siis... Thank you.
Я смутно помню Гран-Канарии, я помню большой вот этот песчаный пляж на самом деле. Ну, расположен, да, да, дюны, дюны, то есть, которые мы будем иметь. Да.
noh, mis sa vaatad, pole enne rääkivad luu keremängud. Ma seen ma seen vaata ette, luu kere tuleb. Noh, mis sa vaatad, pole enne rääkivad luu keremängud. Ette luu kere tuleb. Vaata ette luu kere tuleb. Staying alive, staying alive. Staying alive, staying alive. Noh, mis sa vaatad? Pole enne rääkivat luu kere näinud. Hei, sina seal! Tule vaata siia! Staying alive.